kia wi hala. E nana mai a makona pula nei au e hola nei. E ala mai ka ko e nā kini nā mamo ka aina aloha. Aloha wale ia aina ko ka hua. Au e ka ili e ko hopuehu ia nei. E pai ho ia ko pohaku I pa mai laki ka hua leho. No ka ko e nā pua e ho luluai. E ala e ka I ka mali ka palena. I mua loa ka leo ka lanekila. Pala anu me ka papa
nā hoa e ake ane ike I ke ola maulua aku ke ia mea o ka puolo Hawaiʻi. Mahalo nui I ke ia launa ana mai me Mako ʻŌiwi TV. Ia Mako Mele Ma Ka Lihiwai o Kaʻelepulu. No ke kahi pukana hou aku o Mele Ma Ka Lihiwai. A nui na hoʻi ko Mako hauʻoli a haʻaheo. I ke kipa ana mai o ke ia mau o pio e ku hoʻailona ana. No ke o ia I o mauli aku no o ke ia mea o ka ike kuʻuna he puolo Hawaiʻi. Aloha nui kako e ko Project KULEANA na moʻo. Aloha. Mahalo nui na hoʻi ia o ko ka hololoa ana mai ano wahi like ole ke kupaʻa haʻaheo ana ma keia kahua I keia la ka pohā o ka leo e hoʻoia ana I koʻokou ike I ka kuleana nui loa o keia hapai ana I ka lāhui Hawaiʻi. Mahalo nui ia o ko. An like na hoʻi koʻu haʻaheo a haʻahaʻa na hoʻi. I ka hiki ke hoʻolauna I ke kahi o koʻu mau hoapili, he mau kane, kupaʻa, kane nui o ka ike me ke kalena, he nohea I ka maka. Ke kahi e ia mai o Kamakoa Lindsey-Asing. Aloha ka ua me Kīhei Nahaleʻā. Aloha. Pehea kako. Mai ka ino. Mahalo ho ia o lua ka hele ana mai, me ka lawe ana mai I ke ia mo o pio. Nui ka pā o ka naʻau, hoʻawana wau e kū ma kela au me ka uumi na hoʻi I na ano haʻawina like ole o ka naʻau. Mahalo nui ka ʻōko e imi ana. Me kela, o iai ua loaʻa ko Mako ʻŌiwi TV hano I ka hiki ke hana me ko Project KULEANA. Noi wale ana wau ia o lua e ano ho ike mai I ka mole kumu o ke ia mea o Project KULEANA. No ke aha I hoʻomaka ia I kela mau makahiki aku nei. A hiki no he leo mahalo mua ke ia o ko e ʻŌiwi TV ma ko o kono olu ana mai e hui pukako I ke ia kakahi aka no. Hoi hoi. Ano leila ua hoʻokumu ia o Project KULEANA ma waina o Mako ke kahi mau poʻe hoaloha e make ana e hāpaia I ka lāhui ma o ke mele a e hoʻike I ka mea nui me ka waiwai o ke kuleana I loko o ke mele Hawaiʻi. Ano leila he noho he kuka aku he mele aku he mele mai ea kako I ke ia manawa. Nani, ike wau kela mau wiki o mualoa, kela mau makahiki aku ni koʻokou hele ana kiʻi I na ano kanaka like ole ke kahi ua kaulana loa I kālākou hana he puʻukani ai ole he hoʻokani. Ke kahi ʻaʻole paha ike nui ia a ka loa kela iʻini a kela oia iʻo o ka naʻau no ka hapai e like me kāu e ʻōlelo ana ke kuleana ke aloha lāhui a kela ano. Kīhei, wewe mai I ke ano I holo ai a hoʻea I ke kiʻi ia ana o na o pio I ke ia manawa. Hiki no. O ka pahuapu nui o Project KULEANA ua make Mako e kaʻili hou hoʻi I nā maka, nā pepeau, ka puʻuwai, ka naʻau no hoʻi o nā keiki e huli hoʻi mai I ke kani o ka puolo Hawaiʻi. O ke kahi mea e kokua ai me kela o ia hoʻi ka puolo. Ka puolo papaho pala ole. Yeah. Hiki no. Kala mai. But kela ano mea ua ike ia I nā aia maluna o ke kiwi ma ka leki o hoʻolohe ana nā keiki a ka maka. Ume ka maka I kela mau mea o ka media hoʻi. No leila ua hoʻoholo Mako e hoʻaʻo and ua ike Mako I ka holopono o kela. A laila ua kupu hou mai ka iʻini e hana hou aku a ua hoʻoholo Mako e hoʻaʻo e hana me nā keiki. No ka mea ua nui ka loli, nui ka haʻawina, ka makana I loaʻa maila ia Mako. No leila ua hoʻoholo Mako e hana pu me nā keiki. So holo Mako I loko nā kaiulu o Hāna, Koʻolauloa, Koʻolaupoko me Hilo, me ka haʻahaʻa. E hana pu me nā makua, a me nā kumu hoʻaha like o kela mau wahi, e kaʻana like me Mako, kaʻana like aku, kaʻana like mai no ka pono o ka mea Hawaiʻi, I ulu ola ka lāhui.
Nani maoli no, mahalo nui, ka wehe ana me kela, ke ana o ko hele ana I kela mau kaiaulu a ka, na ko kela me ke ia kaiaulu e ano hapa I hou I ke ia mau mele o ko lako wahi. Nani loa, mahalo ho ia o lua. Ano leila e na ho o ʻiwi TV, a ale no ho I e hele ama mau, e ho o malolo ana a ke ho I mai, he mau mele hou aku, me ko Project KULEANA na moʻo ma Mele Ma Ka Lihiwai ni. A ohe ulu e loaʻa I ka pōkole o ka lou. Mole ka pukalana kila I ke kohua paʻapono. Should we schedule something afterwards to talk about the tourism conference? Ano kiliʻi, ua paʻa ia ka hua ma ka punana leo no. O ka punana leo, he ka hua paʻa no ia no ko Hawaiʻi mawalakaʻi o kēia mua aku. E kai no aku no ma aha punana leo kiko.org. He aʻaliʻi kūmakani no, a ohe mea nāna e kulaʻi. O iei, nā ke kumu I waele mua I ke ala, ma hope la koe o wamoai. Ua lawa na poʻohiwi, ua oa ai lolo, a kaua ela I ka hano haweo. E nāna mai no ia aʻaliʻi kūmakani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kiko hoʻe helu kolulua ono a me ʻŌiwi kiko TV. Aloha mai kākou, ke nana nino o ko ia Mele Ma Ka Lihiwai, ia mako ko ʻŌiwi TV, ma ane I Ma Ka Lihiwai no Kaʻelepulu no keia pukana o Mele Ma Ka Lihiwai me keia mo hoa kipa o keia la no o pio o Project KULEANA na moʻo. Aloha ho mai kākou. No leila e hoʻomalu, e like me kakao e walaʻau ana ma mua o keia, ke holo nei keia he e lua makahiki, o koʻoko ko Hilo komo ana I loko o keia hana. Ke noʻonoʻo ʻoe I kela mau makahiki, he aha ka mea waiwailoa ia ʻoe o keia papahana? Noʻu ka waiwailoa o keia papahana, ʻoe no hoʻi ke hoʻokipa ana I nā puʻolelo like ʻole, a me ka hoʻonui ʻike ma ke kani pila nui a me keia ana pila. Ke kai mea pu ʻoia ka imi ka manaʻo nui, ai ʻole ke kauna o nā mele, a me nā ʻoli Hawaiʻi. Kai nui loa na ano haʻawina like ʻole e paʻa ana iaʻu kou mahalo. Hou iaʻu kou keia hoʻea ana mai keia la no leila iaʻoe e benin he noi keia iaʻoe e hoʻolauna I ke mele a e mele mai no o kou ko Hilo. The song that we'll be singing is Hilo Hula, written by Joseph Kalima. This song talks about how beautiful Hilo is despite the effect of society. Hilo ea
o ka lehua ea. Maina mai ka puana ea, no ka ua ka ni lehua ea. Inspired by the natural beauty of our Aina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Maoliola, transforming land back to Aina since 1999. He mawala kai, kiai, a poʻelo ko ke la me kia lahui a puni ka honua. Ke waku ma Hawaiʻi. Ana ke ia poʻe mākou Hawaiʻi e hoʻola, a hoʻopaʻa hou I ke kahua o ka ike I ke iau. Awi ho ana ke. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nāna aku ia Nahaleʻā the Masters, he pukaʻina hou ma ʻōiwi kiwi ke kanela ki ka hoʻe kolu lua ono. How's it? How's it? Can I get a plate of steamed quarter line fricosa bundles, chunks of bonito, extra algae, gelatinized coconut liquid, and some pounded colocasia esculenta? Order up. I need a laulau plate with poke, haupia, and poi. Without Hawaiian, it's just not the same. Aha punana leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Aloha mai kako. O wau o ka velero back noho wau I wakiu. We are part of Halau on a Kalukuhi, a traditional school taught by Afula taught by Kumukaʻi Kanakoole. We're also part of Project KULEANA as na Moʻo Hāna. Project KULEANA is a program for youth for an opportunity to learn Hawaiian music. Our kumus for Project KULEANA is Uncle Kamau Iona, Uncle Lide Tolentino, and Auntie Shai Tolentino. The mele that we'll be singing is Kaʻua Keo. I'm related to this song because I'm just another generation in my Ohana trying to learn these songs. I have heard my mom, my papa, my Ana K's, my Ana Kalas, and all my cousins, which being from Hāna, singing these songs, which makes me proud to be from Hāna and learn these songs. Mahalo. Malie maui ke ohuvale maila ke huakala. Malie maui ke ohuvale maila ke huakala. O ka huakala ka yuka. O ka uiki kai kai poia e kukui. Kai ha lului ki alo ka uiki. Hi ka uiki o moku hano. Hi puna hoi ka vai. Hi wai ka loi ka ili. Hi ka nalia ki anini. Hoi ana ia moku hana. He wā Hawaiʻi e ke olo mai nei. O wai ka ki ke awa. O puna hoi ka vai. One ana ia kapu o kahi. O honu wa ula ka yuka. O ka hulili kai luna. Pau pea pea lai ke ahi. Moku I korea hoi aku e. Aohe. Aohe no. Ahe mea like me ka ua kea. Oni a lele. Ka uiki ka mali e. Aohe. Aohe no. Ahe mea like
kua haʻaheo maoli no ko Hāna I kēia mau o pio ke nana ni o ko ia Mele Ma Ka Lihiwai he hoʻi mai koai. I ka ālawa ana aku o kona mau maka I ka waa kamahao ka kou ma kona o ne hanau o Lahaina he kana kolua oi makahiki aku nei I ke a kula o Kalepa. I kona kuleana ma ka hoʻola I ke hoʻokele waa. And the stars, they rise in the east and set in the west. E launa pu mai no me mako ko ʻŌiwi TV, a o no kona moʻolelo ma keia polo kalamu hou o nā pea o hoku leʻa, ma ke kanela kiko hoe helu kolu luaono a ma ʻŌiwi kiko TV. He kana hā makahiki kēia o ka hoʻokumu ia ana o ka ʻōlelo Hawaiʻi o ia kekahi o nā ʻōlelo kuhelu o ka moku ʻaina o Hawaiʻi. A ma loko ia mau makahiki I ulua e ai ka heluna kanaka e pula ma maoli ana I ka ʻōlelo Hawaiʻi o ia ka ʻōlelo ma ka koho o ko lākou nohona. Ma keia pukana e kuka ia I ka holomua ana o ia mea e kapa ia nei he au kahi ho ola ʻōlelo Hawaiʻi a mena a laina I kupua ai mai loko mai o ia holomua. Inspired by the natural beauty of our Aina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Maoliola, transforming land back to Aina since 1999. Mai kapi ina ka la puka I haʻe ai ka mole mai o lehua. Ano ai ke aloha e nā makamaka. O mako o Project KULEANA nā moʻo o Koʻolaupoko. Haku ia keia mele e Kīhei de Silva. Ulana ia ma keia mele na wahi pana a me na moʻolelo pūlama ia o neia ʻaina o Kailua. Ma puna ka hala o Kailua. Kailua mo, mapuna.
mele kupona wale no o iei mako ma'ane'i ma ka lihiwai o Kaʻelepulu ma Kailua. He ho'omalolo iki a ke ho'i mai he mau mele hou aku me ko Project KULEANA na mo'o ma Mele Ma Ka Lihiwai. Oh, oh, listen to music. Oh, oh, listen to music. Oh, oh, listen to the Mele Ma Ka Lihiwai. Aloha kako ano ai o kalani pe a keia e nā mea pū mai. Pa ʻŌiwi TV, Mele Ma Ka Lihiwai. Ano ai, aloha. Ua poho na pea a ke holoa kula na waa a puni kohonua. E pai aku ana i na aina like ole, e launa aku ai me na kanaka like ole. No ka imi o kahi ana aku, i ala e malama like ai kako i ke honua e aloha nui ia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma ke i holo kupaia naha ana aku no, ma hoku lea ki ko se o mu. Aloha ho mai kako, ke nana ni o kou ia Mele Ma Ka Lihiwai me na o pio o Project KULEANA na mo'o. Ai ke ia manawa me na mo'o o Koʻolauloa, aloha mai kako e na wahine. Aloha. Wahine po ai moku mamua, wala au ana ka aua ma ka au aua. Niele aku vau ia oe no ke ia mau makahiki e lua I hale I honei. Ke no'ono o oe I na ano hana like ole. He aha ke kahi mea nui o ka waiwai mea maika'i paha no ko'oko komo ana ma ko'oko kaiaulu. Nela, I ka mako pa'i wiki o ana I ka mele o haula paka. O ike wau ua kumu mai ka ano ha'aihe o Hawaiʻi o haula. Au mahope la o ike ua kumu na poki ia mena o hana Hawaiʻi ma haula. I na ano mea I like ole ko koe ka lahui. A he mea ho'a ho'olino ia. Mahalo, maika'i ke ala mahalo ho ia o ko keia imi ana. Ma ko o ko mau kaiaulu I nā mana wahi li'i na ku'ono li'i o ka aina I ole ka pai aina holo o ko'a. He mea keia aina o Hawaiʻi e ha'a heo ai. No leila e ho'olona o ai ke mele ai mele mai o ko ke olu. E himera no mako I ka mele o kuilima hula hakuia e Emalani Blanchard. He kupuna oia no ka huku mai. Ike aloha ai kuilima He nani kuilima Ua ike ia
mauna kia kuahiwi ku ha'o I ka malie. A he mauna no ia e ku ha'o e ka naka I kona hie a kila. A o ka mea wale no paha e like ai me ke a iwa o mauna kea, o ia ho'i kona mau ha'awina e aua e ai ka naka. E nana mai no I ka pukana mua a ha'i o laloola ma kona ano hou, ke wala au ia ke kahi o keia mau ha'awina, ma o Wiwi Kiko TV, a ma ke kanala Kiko ho'e helu kolulua o no ke kai. Aloha.
E mau aku ana no ke o keia aina ina o pio o keia hanauna, a hanauna hou aku, no leila ia o ko, e ka ohana o ʻŌiwi TV, mahalo nui ka nana ana mai keia pukana kui ka wā o Mele Ma Ka Lihiwai, a e nana mai no i nā pukana apau ma ʻŌiwi Kiko TV, a me ke kanela kiko ho e helu kolu lua ono. E ko Project KULEANA na mo'o, e mele hou mai ke olu olu.